Les problèmes du développement de la province du Kasaï oriental et ses solutions, c'est ce que nous allons échanger tout de suite là avec les Kasaïens vivant à Kinshasa. C'est parti. Bonjour. Oui, Kasaï oriental. Né Kasaï oriental. Mais Kasaï oriental mais na koma na kunati. Mais dis-moi oyo kaka masolo ya Kasaï oriental. Oui, na ka bon. Province moko oyo ezana ba kokoso makasi mingi na mambe matali développement. Pona yo lelo Kasaï oriental kokoso na ngoza yo utaka wapi? Utaka na parti na bango moko kuna. Una parti na bango kuna nde ba makambo izaka pona ba diamant na makambo kili za kuna. Mo ba kokoso uta na parti wana. Siko pona yo lelo yo po ba résoudre problème ya Kasaï. Oko proposer bango nini yo en tant que congolais? En tant que congolais esenga mokonzi mboka azwa ba décision na ye. Neti toki da mokonzi mboka azwa ba décision a changer mo tinda ba molunga ba groupement oyo eza ba chef de groupement comme kolunga bango comme ko tia ba militaire comme ko tia ba soldat comme quoi ye mo azwa solution ka ni tia azwa bongo ko biso to na makasi te yende mutana makasi wana. Merci. Bonjour. Bonjour, merci. Biche. Bien, papa. Anji tuambile tumuna lelo arbitangila lui bakulu wa Kasaï mingi na Kasaï oriental. Tu freines le développement de Kasaï oriental en Chine? Bon, quand tu freines, le problème c'est qu'il faut être bon sur du fila. Bon, tu as comme kolo bon, du tout du compal. Sauf qu'il faut tu gagnes jinanga ja du tout jinanga ja Kasaï. Et puis lelo eu to tukumva mu Kasaï oriental bumbusha gouverneur Jean Maweja abun bigala bamfunda bwani kimmanyi kwenza muri muto ken mwine muri mukwata to kacha bamuteka mu nkwasi chiri mwakulomba lelo eu kuri bamfumba bya badi chaba kufinga no Jean Maweja nshi. Bon, il faut kuteka bantu ba di compétent bwane benze chijimila ibenze chiji dijinga ja population ukeba. Parce que muntu pa joba mutu comme kwasa kimbo ende yenka yende to kimbo akudi servir to ba ku servir population ni ba kudi fila ba population walu mutu mko baba mutu comme kwasa ushala gouverneur mais jibe jidio ushala kai mumanye vision kai waye kwenza ba ku soulager population umenja ni muntu udi makulu kumu remplacer maweja ikali muntu wa menji ni muntu wa ku convaincre population mumiji muyenda kimu kwa kula to kimu discours to mais mumijimu ya idile ni mule bwa bantu mule bwa kwenza mujimu yeya mule bwa kwenza bwa development ikale mujitunga jetu ja Kasaï pinyo webu mwana mwena Kasaï lubila kai lulu mwakwambila mwana mwena ntanda bari bakutele jean pinyo kutujomba to tele 5 bon badi bantele jean pinyo badamu cha kumanya ni il faut tukale d'abord chini mambo kupa na palinjina ja Kasaï ni kuji fila ni kulomba nzambi bwane tudi ni president umumanya nzambi alors tukale tulu mulomba mbwane nzambi ambulushi ko kumalu onso ajamona bukasa yao ayebya kumpala nzambi ambulusha tu développer bien tudi muchikondo cyane nzambi atambulushi betu tu développer bwalu bukalenge bobu tupita kati ba développer ni bashala batuseka bya bulu. Merci. Il fallait aujourd'hui parler du développement rapide du Kasaï, précisément les Kasaï oriental. Quelles sont vos propositions? S'il faut parler du développement rapide de notre province du Kasaï oriental, vous savez, beaucoup de pays du monde se sont développés d'abord avec l'agriculture. C'est ça, pour moi, la priorité. On peut d'abord commencer avec l'agriculture comme les champs de bataille. Je peux donner l'exemple comme la Chine. Mais nous, tout le monde veut toujours aller à Walou, au Katanga, en Boujma, les minéraux, les diamants. On peut d'abord commencer par l'agriculture. Nous avons beaucoup de terrains qui chôment sur l'étendue du territoire national. Avec les nouveaux gouvernements en place, avec l'agriculture, je vois que c'est une priorité et nous pouvons nous développer dans un peu de temps avec l'agriculture. Merci. Merci beaucoup, mon frère. Okay. Nous sommes dans la commune de Bandalungwa. Ici, nous sommes venus rencontrer l'un parmi les fils de l'espace Grand Kasaï, précisément du Kasaï oriental, David Moukeba. Avec lui, nous allons aborder des questions liées aux problèmes que connaît
la province du Kasaï oriental. Merci. Comme je vous ai dit, nous sommes en face de David Moukeba, l'un des fils du Kasaï oriental. Ici, ça va se passer dans notre langue vernaculaire qui est le Chiluba, pour essayer de bavarder sur les questions liées ou soit les problèmes du Kasaï oriental. Moi, David Moukeba, tu te moi. Tu dis que tu muji mu tufeshidiba wa ku to akidila tulibalo mwabeu bwa kwanju kwelu konku padi bitangila bwena ni buku Yesu baba mbikile ni mulo bwa kusungila bula bushima kaba mbikile ni ngwamu ngalele wa Nazareth wewe ujua fe mema njiwa kwetu kumbushima njiwa kumiabi njimu kwansuma mama muchijibu mukwansumba mukwankamba muchijiba tuli mu territoire wa miabi avant wa kuibatana mukabeka mwa tout à fait ono kwamba ni umbuka mu miabi akalunda babigire mu miabi mu bena kasonga uyo mbene chimungu ufika mu boya ubanda mu jibungi ufika mu jibungi ulekele gisangu jije kuchinchanku wanga ta gisangu jitangana kuba kwanza tout à fait ukati mukufika kama mukufika il y a même pas longtemps mon mission vraiment c'est à Ndekeru kumbujimai même pour profiter bwana non nya kufika to ni kubankamba bwana wokuba mwana même kuba mona tete kutona bu dikasa jamaja même kuja nzolu wokuja nzolu abaki kutabira bumbuji même kuja to donc kwamba kushula bafu bivu jisanka jabunyi bon jisanka jabunyi mwabeo katwena kunana bwa kushikishila muskele mu camping jiji bwa kwa kulanu bwene bukuto ani twambe wedu mwana wa Kasaï oriental. Kasaï oriental nchifu minu heshi province udi mumanya makenga akacha bafuka makenga apabulaba nzembwa ni mai to ni lelwe mwaji mujile kujibankambwa kumbukile kumbuyi mulomba kabaya matungulu shalo kotolola gombe mbala mwambila bantu kabonmayo amisasa kudi mukwa bote Dominique Kanku ngoi kasanji kufika to ni kudi lelwe kudi maweshe junes lelu nkwasa munda mutufu kwetu bali bajilano mai ni nzembo lukota nzala wewe mu mwana wa mwena Kasaï budi bamba kwetu ndika sa mai no jilanzala ndika so mai ujilanyota chanzo fa mutando anshima ujilanzala wewe mwana wa mwena Kasaï churu makwambile bana babene Kasaï bali bakutelejele ubwa kunyoka jikenge jitunyoka kachabankamba batufuka chitu to benzela nzambi nchini avant même quand on a conclueba nje kingina makwambila bana betu baninji umwa wa kuba conseiller bamfumu ubu upatuka kuneko chinsansi muya mutangila kwetu à autant de milliers de kilomètres moi-même pour réaliser même quand il volant wa machine aji avujitonga mumpeshi avo mukolompa mwana mwabo Felix Tshisekedi Chilombo ngambila bani mukeba ya kukwetu ya kutangila mujima infrastructure mema kumbuka kuneko mema kayanyi ki muntu mukwabu uendesha machine mema kayanyi ku volant machine toni kwetu fika kutamboka yembe machine yafu mone lelo nji capable wa kukwambila bwane kwetu kuchichiyolo kwetu kakwena njila kwetu kakwena tulasi bana bajiba longa pambe kwetu kakwena chajija bantu kabena nchakuja to kwetu kakwena nzemu kakwena mai et tout ça njimu bimona imeso même kubi palper mutu bamba mu français ki bwaluka imva mupeta jibunga majabuni même kumva mwaji partout tout fita vamu bisonji bivu bimpweka wa kumona moji mwana wa Kasaï ukenge et pourtant
benesha janzambi ndiji koko mu mai mu ma minere mu forêt chisoko mwane tudi ma potentialité 11 peut-être qu'on mwane titonga jetu dia kumpala mais puis n'y a pas tout dia là en konkubani wa chini titonga jetu parce que soit dit en passant ndi kabidi umo waku ba conseiller banfumu odu mwenda kana pratiquement presque toute la république même aku mona kuba ben muju benzi kula kutangila kwetu mwaji ulutangila kwetu mwaji urumanya bwani bidi byenze kaka bidi sanka jabunyi fanyi découvrir bwani uji mufiji wa mibelu kujinfu mwaji tunga mu myanda ya lui baku bantu kwetu bajila fina humfu mwaji tunga muikala ni bajiba mufeshe mibelu bajiba manya makenga wonsu akwetu bwachinyi nujini difficulté waku ko kantema ya fumu waji tunga kuko ka tension wa fumu waji tunga bwakui kumupanche koko lui baku lwa kwetu mbwani peut-être fumu waji tunga kenu teleje mibelu anyi feshi chiliko kunchini bwalu kwetu bajiba jelu konku bwani mwina utu batu feshe bwani to yeye mwine ukimuleji mpala wa fumu bija kajana bikola kumpala uvu batuleje kujisanga kajimpinyo ka tubigile twetu ntulumiana tini lelweu tujana mu fimbo mbwani mfumo wajitunga kena uteleje mibelu ni mufeshanyi feshi churu makuto ambila chingani ndimo namona mwena ko nguvu pesha Félix Tshisekedi buka lenga sur base wa programme wenda programme muimpa be mais programme wa mfumo kena suffire to bidibi kengela bane bantu baji ba comprendre programme wa mfumo ye mu ba pesha ji ye mu ba pesha buka lenga banu mfumo ju abanya makalenge pour ni ba conseiller ben ni ba ministre badu ba pension pinje bi kala ni capacité wa ku transformer wa ku chintulula n'est-ce pas mais j'en fumu mu réalité c'est là où se pose le problème c'est là où on parle de la volonté c'est là où on parle de l'esprit de pouvoir transformer les rêves wa fumu ku réalité bon bato mona fumu tulaya ku terrain puis tout bi mon pinje toi ngatamu chilejelu chakwetu badiba bikila gouverneur bwane représentant personnel ou chef de l'état ça veut dire que bidi gouverneur chakwenza bidi chef de l'état mu mwambila mu programme wenda bwane programme wani nyeyeu malu gouverneur kenu yamba kwenza programme wenda to mais gouverneur udini cha kuikana ni esprit managérial n'est-ce pas ni volonté ni meji à coup transformer bidi fumuamba bidi fumuamba bana baji tunga bama ne bivon fumu mutambila qui ma rêve to qui ma démagogie to bivon fumu mutambila ma lumalela c'est là le problème donc il se pose un problème d'homme peut-être tout va chalama to kwa boni kubanyi la patu ku opposition ni fumu aji to tu ba mumanyi amana muji wenzi mais jeune chiji usuika bwa kwenza kimbwa mbujima seulement to kimbwa kasai to bwa kwa non muji tonga jijima ja Congo mais pinje biji kenga bwa ni muntu ujulo mwaku leja nani pala wa mfumu kwetu ikala ni menja ku transformer bidi mfumu amba mu réalité et c'est vrai bana betu babunyi bavuba lombola jitonga jetwaji même tiena pinga na kunyima tu bwalu pandi intangila bible jua mani muka jua lota pavumu utangila kunyima wakashala jibo jamukele mema chere muzo kushala jibo jamukele mema nje mutangila kumpala ningama ni kumpale kutu yitu yewe tudi ni menji tudi ni mushindu wa kwenza bwana kwetu kutoka koko nujini mushindu wa kwenza bwana kwetu kutoka kwetu tudi chifumino chimocha kubifumino bichidi bantu lelweu bajila bukula bwetu bwakuja nshimebu kabo ibmoneka to bwigara babana kumushinga mukola matale twa kaya moneka to chomba kachichi moneka to kalejike twa kaka ika moneka to abinje bema jinji konka est-ce que bantu bajiba comprendre che mfumu ambani pa mfumu wamba la revanche du sol sur le sous-sol on est agile que la ibia jama biambonga tu ya ko bujimi c'est ça que ça veut dire malabala la ninza malabala
kacha ba foku di nzambi kai manji kulenga lukasu kai manji kulenga ka ya luma bani ulani ma angreto ni ulani ni manga to mwana nzambi yeka ino kwa mwela jijabwanga mubula bwani we muimansha na we muimansha ki buku to we muimansha kajitala muji nduju sangana jikaji nipatuka mais pinjeu comment se fait-il bani bantu baji ni bula baba nunkwe ne balala ni nzala tutubaye mwina kumalwa londa fu jibe jijisama jikwata bantu mbwalu bukola vamos fika ku Chilundu au centre de mission wa Merod centre de santé wa Basser même qu'on fika ku Chilundu badi ni centre de santé uju s'occuper ni malwa londo pour la ban tuvu badi la mwaji ba kumona bwani kwetu novalijine yo mai matulama po novalijine bana badima ni masamba ajuba batela mu français mane maladie hydrique mu 21e siècle kaba ini mai mu bijito mu 21e siècle mi bidi mi bob kubanfu mwajito non c'est pas possible kubanfu mwajito ce n'est pas possible kibwa luka du monte tout bita bobo akushia chinsansi kunanza leta kupinga na kwetu bwa kwanza mujimu ni bana betu bons de tout bord et puis tout dit rassurer bwani ni jambulishe jamfu mwajitunga ni twenze mujimu ni bantu ni bakachila ninoze mujimu bwa bantu kukachila bobo David Mukeba urumanye ni kwetu muluba wakabamba wakafuka demokrasi wamba ubenga yeye mo mano kosha munu muiku wamba fa ubanda ufweka kabaiba kuita bato kwetu muntu kayimwenza bwalu bwansongo to umunana mukwabujuka mnwamani yeye to aju hinga no kwetu bwa kwikwenza mujimu kolele bantu bonsu chanza tuenza ayi mujimu watatu amambo kale ha hinga ha tuilanga ni bato masa chito byanza chito minumumbi bangu chwa bambila chinyi bwa bobu kukumvu bwane nwenza mujimu mubobu mwa panyi mahafu mwajitunga bwa kwibaka kasai chwa bambila chinyi non ba Thomas ka ba tu binjira bane ba bambila to ba Thomas jabu jimuna ba mona ba noju wenza mujimu c'est fini wewe jua ula kwambia Thomas chini Thomas wakaya to ni kwela iminu mu mputa kaji Thomas yeye nyeo baba mwambili nituja bukula nituja pubeli yetu ni yule ni bintu bi mash bwalu mbi bola bwakata na babija to tukumuna Thomas kati tumuna chintu chelo pubeli yonsu mwitu bwalu tini bibi bola abi bajiba bija bwalu nsala mi fita bonyi Thomas nuko bambili ni toela nzembo ni mai lelo mbujimai mwini fikala mbujimai kayinzembo ni mai to kadi kumyabi mai nafu mina penyi nzembo kadi kumwene jitu mai nafu mina penyi nzembo lukalab kadi ko kuchishiba mai nafika jiba kai nzembo sikibyo bibitu tokola mbyo babi udu muna bantu balobwani tribalo tru alokwenza mujimu kadi pa bantu bafika folangi ilo mimpa kumpala kwa bantu petu kwetu bambani wabuje ni bantu kubujanka ye banku bunyanga no ambile bana bamwene kasaichi non tu tambila bana bamwene kasai bane batwele la menshi atwele la menshi bwalu tuji ko kuni petu jimanya jikes n'est-ce pas wa kushin tulul malon soir kibalu quand vraiment ba mo introduction mais ko tuji mai moni mujiku mai turi makwenza ma micro barrage c'est possible qui ya mine ya mi kesi bikese mais il développer kwetu kuji mai ya boyi bantu kabina makupanga mai ya kuna to di ma technique ama forage mon bantu kabina makupanga mai to kabi bikengela bani tukale ni ma milliard to idi bikengela bani tukale ni organisation tukale ni aspect managériel ni tukale ni ma énergie requise bwane panjenya mumuntu mwanyemu mujamu menja kuibaka mema kibinje mulongo mwa kuibaka mema chinyi baka to chitungu vubimpa to kibwalu kwa mpinja ndimo mama neno tutwinga na koko kwetu tuibaka kwetu menja kuibaka tulinai kia twenda twamba chana na to baji batumanya metu tulo mama ne bana betu batwita bila kama nono bwampinje wanje tulitwanji kushila muke bankwasa matumona muji ulombola jitunga
David Mukeba twafiki kundekelo kwa ndonga mweu tukeba bwakuya katona manye bwani uri mwa kujuka kulu mwana mwene Kasai anja muna David Mukeba nu inumvwao nuliba Mukeba bikola be Mukeba nyeyeu mbwalu bukola bwakusanga na muntu lekele mwabuju buchene mabela uyu hweka mwitu bwakuyikudiyo byomba byankwanga bya bululu popa moni bana baba mbone kwa bwani David Mukeba nyetu mude kuvrile bwani mufiji wa mubelu kudi mfumo wajitunga mumyanda ya luibako kaji uita buji bwakulekele bilu byenda kunoye kubidi mulama kudi basalai bumuji bala machima mwendo wa mankenen bwani umbuka mwabuji basalai bamulama afweka kwetu bwakulo kwa banyangana jisanka ni jikenga ni mwana mwene Kasai muluibaku lwa Kasai Oriental mbweno kwamba bwani nulibumva chini mwamba mwana wa pamikusu mwana mwene Kasai ndio manye chakwenza bwakwanje kupesha muntu njila kaba tuba benga muntu fali mwanje kumulabula to tufesha ai muntu jakalengela twani tumulabula tumanye bubi bwenda ni bwimpa bwenda bawo batu to binkonyi hatu abimanyi nonu kayenu nwaji mweni lubile lo afiki machi kwa banfumu bipete byafiki yevenda habanga ikuto binkonyi nitu mwimanyi to tukulomba ngudi banfumu ayitunga bwani kadi ne badi batwana binkonyi fikale kay munango akutula bachanza kumutu bwani mwana mwene Kasai aseka asanka chikondo chidi bifumini byonse byayitunga jakoma mwana tabibaka Kasai hatubakibaka David Mukeba ntombe tumona paju ulekele bilu byafumu ayitunga mudiba kufuta bimpa muna muju unyenye mafuta mulama kujibasala ibu mudi chima mwendo wa mankene na mutenda wita bwa kufweka kwetu fa munya fa kwenda munya umbukala lwankatalo amakasa toni kumisasa bwa kukebe luiba kulwa Kasai kwetu fa ufika koko mudi muri mwakubanga nawo bwa luiba tulabula kuna shika kesa kato mama tupesha programa tulabula kuna shika kesa nituindile chini kumpalampa normalement pas tu perna kwetu mone tujiba comprendre tiji bible mutu ambela on envoie kuibaka kubabenda aji baka ku Yerusalem ibaluka yetu pingana ku Yerusalem wa kuibaka Yerusalem mijimu jiko ku yabuni kudi mijimu ya ma infrastructure routière portuaire aéroportuaire ferroviaire mijimu jiko ku yabuni kudi mijimu ya électrification mijimu jiko ku yabuni kudi mijimu ya agriculture mijimu jiko ku yabuni c'est très important surtout ni matuka mutu di masama Covid si c'est une denrée très importante maya mais kui ni mai to si udi peta Covid to udi benga ni udi benga mujimu ko ku yabu mujimu ya kupesha bantu nzembo kuibaka tulasi kuibaka mampitaji mujimu ko ku yabu et bien soit bi kabina bi kengela bani muntu ikala ni makutabuni to bidibi kengela bani muntu ikala ni volonté esprit wa muntu ikala disposé muntu ikala ni esprit managérial surtout muntu di déjà mo époque wa politique wa ma entité décentralisée on est gouverneur dit ni ma question soit akuibaka oui kuya kuma kupeta ma contact kuba benda bani loi il faut vendre la province. Il faut vendre les potentialités de la province. Il faut présenter, il faut ouvrir la province. Mon était tout dit, ni esprit a très disposé. Beaucoup transformer mes gens mukalenga. Faut moi dire tout. Félix Tshisekedi, on est bana ba mwana Kasai bamba bani nono. Kabivu ma nyani rêve ya chana na to. Kuji kefu kadi mwana Kasai kebenu mwele kokumukana. Nkankumanye bwani. Jilekele juju lekele bilu ebine nene kubikupesha muchisansa kudi mfumo ayitunga bakuikuiba kwetu ku Kasai njija chike muchikupesha kudi mfumo ayitunganyi feshi bidibishi to mfumo si yeo juke babantu ba disposer ba kumwenza mujimu ba ku transformer menjeni mfumo juke babantu ba nunkwa to di mu démocratie si monto di peno les gens par là non même anji capable de faire quelque chose quoi c'est ça qu'il y a. Vous dites 80 millions de Congolais. Vous dites près de plus de 7 millions de Kasaïens. Muntu, mubwena kwa mubwenda, ambuli chanfu. Ambuli chanfu. Amila fumu, même njini menja kwenze chintu kampanda. Même njini menja kwenze chintu kansanga. Après fumu na atanga bani yo. Unji mumanya, uji capable kwenze chintu kampanda, chintu kansanga. Mwana mwene Kasai, nwaju mfuiji.
mumbuka muchishengo cha mfumu mundu nufuma kumvano ambile bwani mulama bumudichima mwendo wa mankene na mumutenda wale keji bwani yeya alakuikala habuifi ni mwana mwena Kasai ikala jisu ja mfumu jichi ja mfumu muikala pa buifi neno bwakwa banyangana neno makenga mukukeba kwa jisanka bwa riba ku lwa bena Kasai katwene mwa kumubengele to mwana wa famikusu bibi bya 350 bidibwashi bwa euyonsu ujini ngenyini menji a riba ku lwa Congo ni Kasai bwa kulo kwa banyana kumpala kwa bakishini bajani mwena kulu anulama. C'est par ici que s'achève cette émission. Merci de votre fidélité à Télé 50. Au revoir.